Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa dan subscriber Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Seperti biasa, saya hadir kembali di hadapan Anda akan berbagi sedikit tips atau wawasan baru yang cukuplah menarik dan tentunya bermanfaat untuk kita semua. Dan tak lupa pula saya ucapkan banyak terima kasih bagi Anda semua yang selalu setia menyimak video-video dari kami. Dan saya doakan kalian semua agar selalu diberi kesehatan, dilancarkan segala usahanya, serta dimurahkan rezekinya oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Kali ini saya akan kembali mengulas tentang salah satu manfaat dari buah mengkudu ini. Seperti di video sebelumnya, buah mengkudu ini banyak bermanfaat untuk kesehatan manusia. Dan kemarin saya sudah mengulas tentang bagaimana agar bisa menurunkan kolesterol dalam tubuh secara cepat dan bikin tidak cepat loyo menggunakan buah mengkudu ini. Nah, kali ini saya akan mengulas tentang bagaimana cara agar lendir bisa keluar berkali-kali sampai bersih, baik itu lendir akibat batuk maupun lendir di paru-paru secara alami, yaitu menggunakan buah mengkudu ini. Dan caranya pun cukuplah mudah untuk Anda praktekkan. Bagaimana cara agar bisa mengeluarkan lendir dari tubuh kita menggunakan buah mengkudu ini? Berikut adalah caranya. Sebelum lanjut, bagi Anda para pemirsa yang belum bergabung dan berlangganan channel kami, Anda bisa bergabung terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini, kemudian aktifkan tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan jika ada video terbaru dari channel kami. Baik pemirsa, terima kasih. Kita lanjut ke caranya. Cara mengkonsumsi dari buah mengkudu ini mempunyai dua cara. Cara yang untuk golongan ringan yaitu Anda bisa langsung mengkonsumsinya. Namun perlu diingat, Anda harus mencucinya terlebih dahulu sampai benar-benar bersih pada air yang mengalir. Cara yang kedua yaitu menggunakan sari dari daun, maksud saya buah mengkudu ini, yaitu Anda haluskan terlebih dahulu satu buah, kemudian Anda parut sampai halus. Setelah itu peras ke dalam gelas. Pastikan Anda mendapatkan sari dari buah mengkudu ini sebanyak setengah gelas. Jika Anda sudah mendapatkan sebanyak setengah gelas, Anda tinggal mengkonsumsinya. Konsumsilah 1 kali sehari sesudah Anda makan. Insya Allah kolesterol Anda akan, maksud saya lendir-lendir Anda akan keluar sampai berkali-kali hingga bersih. Baik pemirsa, terima kasih. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya.